Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 13 November 2021. Batang berita. Perintah Sarawak seruran mayar pampas ngagai orang ke ngempu tanah ke bisi kena rencah projek pemansang. Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, perintah enda kala ngerampas tanah rakyat tang mandang ke penyiru ngagai sida nengah chara mayar pampas tanah. Satu perkara yang kita mesti pastikan adalah semua pengambilan-pengambilan tanah ini ada pembayaran pampasannya. Kerana kadang-kadang ada juga orang mengatakan bahawa kerajaan ini merampas tanah lah, mengambil tanah untuk jalan raya dan membina prasarana tapi tidak dibayar pampasan. Ini menunjukkan bahawa memang kerajaan sentiasa prihatin apa-apa tanah yang diambil sama ada untuk jalan raya, berparitan, prasarana yang lain termasuk untuk kuburan, pampasan akan dibayar. Dulu harinya ia bisi nyerah ke cek pampas ungkup projek penampak enggau nangkir pendam Islam serta projek pemansang infrastruktur enggau perengka guna telekomunikasi di Kampung Sambir, Kota Semerahan kemari. Berebak enggau nya ia bisi nyuak ke cek ngagai 11 iku penerima pampas ungkup projek penampak enggau nangkir pendam Islam sepenyampau 1,291,761 ringgit 30 sen. Udahnya, dua iku agi penerima pampas ungkup projek pemansang infrastruktur enggau perengka guna telekomunikasi Kampung Sambir sepenyampau 8,304 ringgit. Datuk Seri Abdul Karim Megak Madah, projek nangkir pendam Kampung Sambir dikena merik pengelantang ngagai peranak menuanya laban pendam sidak diatu udah sekut. Kelimpah harinya, projek pemansang infrastruktur enggau perengka guna telekomunikasi endang dikena nentu ke pengelantang rakyat ari sukut pengelaju internet nengah pengawak-pengawak niri ketawa telekomunikasi. Ini adalah satu daripada usaha kerajaan untuk memberi keselesaan terutama sekali dari segi pengembangan digital dengan mendirikan menara-menara dan selain daripada itu dana perkuburan di Kampung Sambir yang digunakan bukan hanya untuk penduduk Kampung Sambir yang meninggal tapi penduduk-penduduk kampung yang berdekatan di sini oleh kerana tanah perkuburan tersebut sudah agak padat dengan pembesaran tanah, jadi kurang-kurangnya yang akan dapat bertahan lama lagi lah. Berita udah tu. Sapit Kepala Menteri Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, ngemendar ke agih belanja sepenyampau 246,000 ringgit ungkup projek Transformation Menua Pesisir RTP ngagai Rumah Panjai Tayan Gani, nanga penebak ulu layar enggau Rumah Lanyau Jembu Linsum Layar. Pengawak nyerah ke projeknya di Ari Keraban Upis Kerja Raya JKR enggau pengari Palan Servis Adun Bukit Saban. Berebak enggaunya ke dua tuai rumah nya ngari ke sidak serumah merik terima kasih ngagai perintah laman udah ngamat ke langgur projek RTP bersitaknya. Sidak megak ngarap ke projeknya berjalai enggau mujur ke pemai rakyat mayuh. Terus nampung isi berita. Genap projek ngemanah ke rumah meskin Sarawak PPRMS ke dipejalai ke patut bisi report di Sempulang enggau gambar. Menteri Muda Berupis Kepala Menteri Undang-Undang Enggau Adat Bumi Putera Sarawak, Datuk John Sikie Tayai Madah, tu berguna amat dikena nentu ke PPRMS udah tu ila ulih diberi ngagai orang bukai ke belak berguna ke bantu. Ku ia Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK tau ketuai rumah patutnya dia ke report bergambar yang kaum sebedau benung enggau pengudah projek tembuk digagak. Ia maksud ke perkaranya maya ngabas projek PPRMS berumah Norma Jalai Samarakan enggau rumah RJ Nanga Mina Kakus. Bantuan PPRMS-nya dikemujur ke Berenggat lalu ungkup renggat keterubah dibantu 500,000 ringgit lalu renggat kedua ilak megak dibantu 500,000 ringgit. Nyak lai yang ngarap ke kedua rumah panjai ke udah dibantunya terus lengkas ngadu ke rumah sidak. Di Meradong, Perintah Sarawak udah ngemendar ke agih belanja 300,000 ringgit ungkup jali rumah likut Sungai Lemanyong. Nya alai ex-Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing meri terima kasih ngagai Kaunsil Pemansang Pengawa Berumah HDC laban udah ngemendarka jali rumah panjai ba sitak nya. Berebak enggau nya bisi 10 pintu tuai bilik ke ngambi bagi bela nyain sempekat jali nya ke diberi nengah kereban rumah dikena ngelempung belanja sida ti deka ngentak rumah panjai baru. Perintah CBS amat sayau rayat kitai no lebih-lebih agi ba kawasan pesisir ba luar bandar ho. Kitai setiap adun bisi projek RTP, bisi rumah repair, bisi MRP, bantuan ai, elektrik no mayuh-mayuh bisi. Amat sayau kalau kitai Nadai siku wakil rayat GPS ulih minta tu projek ari perintah GPS tu. Nangkan ke nya, Tuai Rumah Likut nyadaka pengaga ati laban bantu ari HDC Sarawak udah ngelempungka tating belanja sida. Ok meri besai terima kasih ngagai YB kitai nya Ding Kong Hiang iya laban pagi tu iya udah datai ngagai site kami tu iya ka ngaga nulung kami ngaga rumah lepas tu mega aku nyukung iya penuh nyukung GPS penuh uhh enggau tu mega aku meri besai terima kasih da agi ngagai iya laban iya tu udah nulung kami ngaga site rumah kami tu. Tu. YB Datuk Ding Kong Hiang laban ke ulih limpang pagi tu ngabas tapak rumah projek RTP ke diberi iya suba. Ba rumah aku ditu lalu pia mega ngagai sida ari Perbadanan Pembangunan Perumahan laban ke bisi datai pagi tu udah ngeluluska peminta lun rumah kami iya ke dipinta kami suba meh. Di Dun Beting Maro, ex-pengari rayat sitak nya, Razaili Gapor deka semua projek pemansang ba genap pating PBB di Kampung Pusa patut dipadah ngagai pengundi ba endur nya. Ku iya, pengundi dia patut meri pemujur ngagai Gabungan Parti Sarawak ba pengawa Pelilih Besai Negeri PRN Sarawak ke-12 tu. Razaili madah munyi nya maya ngabas 10 bilik komiti PBB di Kampung Pusa kemari. Bisi 10 bilik komiti pating PBB di Kampung Pusa udah dibuka enggau dikena napi PRN enda lama agi. Ngalih ngagai ripot ninting hari COVID-19. Sarawak kemari ngerikutka 418 kes positif baru COVID-19 ditemu ba 29 pelilih menua ngujungka penyampau semua kes diatu manggai 246,682. Entara pelilih menua ke bisi ngerikutka kes baru tu iya nya. Berebak enggau nya, Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, madah ari penyampau kes baru nya 403 kes ba kategori satu enggau dua ditangkan 15 ba kategori tiga, empat enggau lima. Ba penerang ke sama, JPBNS madahka bisi enam kes pemati baru dirikodka kenyau tujuh nyentuk 11 November 2021. Pia mega Kluster Mundai, Serian udah diaku punas pengudah nadai ngerikodka sebarang kes baru dalam kandang 28 hari ke udah. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Aku ngarika semua staf UKAS meri besai pengaga ati ngagai Yang Amat Berhormat Kepala Menteri ke baru udah diberi anugerah basa Darjah Kebesaran Panglima Mangku Negara Kemai gelar Tan Sri nyerumba pengawa beradat enggau nyuaka tanda pangkat ari Perintah Besai beserimbai enggau hari pengada rasmi Yang di-Pertuan Agong.